Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ib zaug ntxiv thiab, hnub no yog lub 9 hli, vas thib 14, 2021, hnub no yog hnub Tuesday. Sij hawm no yog 5 moos mus 27 tsaus ntuj. Lub sij hawm no kuv tuaj txog rau Georgia, tab tom yuav mus rau Atlanta. Ntawm koj pom ntawm koj xub ntiag no yog txoj kev 75 mus south los yog tias mus rau qab teb. Tab tom taug txoj kev 75 no mus rau qab teb, yuav mus rau nram Atlanta, Georgia. No kuj yog ib lub zos loj thiab no kuj yog ib txoj kev loj, kev hla ib lub lav rau ib lub lav los yog tias Interstate 75 South na. Yog li no kuv coj peb ib tsoom mloog ib tsoom saib txhua leej txhua tus, peb cov phooj ywg peb sib cog ua ke ncig teb chaws. Yog li no ib tsoom phooj ywg, tig koj lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv koom nyob rau kuv ntawm no thiab. Es kuv mus qhov twg los koj thiaj li pom, koj thiaj li nrog kuv mus tau. Kuv yuav coj peb mus ncig teb chaws los yog mus ua si kom peb pom lub teb chaws txoj kev vam meej, pom luag lub teb chaws luag zoo li cas li cas. Kuj tuaj tau lawm ob peb hnub ke lawm thiab, tab sis hnub no kuj yog hnub thib ob kuv tuaj txog rau qhov no. Tseem tshuav deb na. Qhov no rau puag nram ub lawv lub hom phiaj kuv yuav mus los yog tias rau puag Florida ntawd tseem tshuav li kaum tawm xuab moos thiab thiaj li mam mus txog. Yog li no sib cog nrog kuv koom mus puag nram ub. Txoj kev no kuj yog ib txoj kev loj, ib txoj kev uas khiav puag ntawm Tennessee no mus rau Georgia. Kuv nyuam qhuav hla Tennessee los lawm li tsib rau nas this xwb na. Nyuam qhuav hla Tennessee los rau nram no li tsib rau nas this xwb. Ces qhov no nrad ces mus rau yav qab teb lawm. Koj pom qhov no muaj ntsis nce toj tab sis mas tej zaum yuav yog roob yog hav nce toj xwb, tiam sis qhov tseeb tiag mas nws ho tig mus rau sab qab teb. Tiag tiag mas nce toj no mas koj yuav tsum mus rau sab qaum teb mas thiaj yog, tiam sis mas qhov nce toj no tsuas yog nce rau lub roob xwb, tiam sis txoj kev no ces mus rau qab teb lawm. Tham no rau peb tsoom saib txhua leej txhua tus tau paub thiab koom nkag siab li ntawd. Tuaj deb kawg nkaus li na, tuaj tau ob hnub no lawm. Thaum kuv tuaj pem ub tuaj, kuv saib mas kuj hais tias yog ib hnub no xwb, ib hnub no yog 24 xuab moos, tab sis mas kuj tsis yog tias yuav tuaj ceev nrooj los yuav maj maj cia li sam roj cia li tuaj ceev ceev. Kuv kuj yog kev tuaj kev so, kev tuaj kev ua si, pom qhov twg so los ho so, ncig ua si los ho ua si, ho kev thaij video rau peb ib tsoom saib txhua leej txhua tus tau saib thiab. Tsis tas li no ho tseem los pw tom motel ib hmos lawm thiab ces thiaj li zoo li no. Kuj xav hais tias yuav tsis pw li cia li tuaj xwb, tiam sis tsaus tsaus ntuj ces tuaj los tsis pom qab kev tuaj thiab, tsaus tsaus ntuj ces thiaj li txiav txim siab pw, ces thiaj li ho tuaj li no. Tiam sis ua li kuv tham ntawd, tham tag los tham dua ib tsoom phooj ywg ho zam lub txim thiab. Vim yog txoj niag kev tuaj ua si xwb tsis muaj ib lub hom phiaj yuav tuaj dab tsi, yeej yog hais tias tsau vacation los ces tuaj ua si xwb ces thiaj li tsis maj maj ntuj pa teb tuaj, tuaj li yus tuaj xwb, tuaj txog qhov twg tuaj ua si qhov ntawd, pom dab tsi saib dab tsi, pom dab tsi ua dab tsi, ces thiaj li maj mam tuaj li no. Yog hais tias yus muaj ib lub hom phiaj hais tias yus yuav ceev nrooj kom tuaj txog yus lub hom phiaj ntawd lauj, no ces kuj yog ib qho hais thiab kuj yuav tuaj txawv li no thiab. Tiam sis ua li tuaj ua si xwb ces tsis muaj ib lub hom phiaj tuaj ces thiaj li tuaj li no. Tsoom phooj ywg nej ho nrog kuv sib cog caum qab mus. Ntawm no rau tod yog av Georgia lawm na. Av Georgia lawm. Kuv nyuam qhuav raug plaws pem lub zos Chattanooga, Chattanooga. Hais zoo li tsis meej rau qhov tias tsis tau tuaj txog, nyuam qhuav tuaj thawj zaug tuaj txog xwb ces saib raws lub npe xwb ces tias Chattanooga no yog. Nyuam qhuav hla plaws pem los tau li rau xya nas this no xwb ces los rau av Georgia ces yuav nkag mus rau nrad lawm. Li koj pom ntawm no kev loj kawg, seb coob kawg na. Lawv muab tej roob no tho ua kev xwb ces thiaj nce tau. Tho ua kev nce roob nce hav xwb. Loj thiab vam meej kawg na tej kev no. Thawj zaug tuaj txog rau thaj chaw no xwb. Tej zaum ua li poj niam hais, tej zaum qhov no yog thawj zaug tuaj thiab yuav yog zaum kawg xwb. Zoo li ntawd na. Nyob rau nram no sov sov na, nram no na. Nram no tsis zoo li pem Minnesota. Nram no ces tam sim no twb yuav luag 90 na, 88 degree nyob rau sab nraud lub sij hawm tam sim no. Ho yog zoo li no nyob rau pem tsev pem Minnesota no ces thaj tsam heev kawg los 65 los yog 70 tej ntawd xwb kuj tsis sov luaj twg thiab. Tiam sis nyob nram no no ces sov heev na. Koj los zaum hauv tsheb no ces koj yeej tsum tso es koj thiaj li nyob tau. Los yog koj tawm rau sab nraud ces sov sov tas zog li na. Nram no muaj ntsis poob mus rau yav qab teb lawm, ces thiaj li nyuaj sov zog lawm. Tsheb mas coob tshaj plaws li na, coob tas tas li. Cov truck koj pom ntawm sab xis ntawm no yog cov truck uas khiav ua hauj lwm thauj khoom los rau ib lub state rau ib lub state los yog ib lub lav rau ib lub lav. Cov truck no mas lawv khiav kev interstate los yog kev, lo lus Meskas tias interstate no mas kev khiav ib lub lav rau ib lub lav yom, hais li ntawd yom. Cov truck no mas lawv ua hauj lwm, lawv khiav rau kev ib lub lav rau ib lub lav los yog kev lawv khiav rau interstate xwb, ces lawv thiaj khiav li no. Coob kawg li na. Peb nyob rau teb chaws Amelikas no yog teb chaws ua lag luam xwb. Txhua txhua tsav yam yog lag luam thiab business xwb. Ces yog li no thiaj muaj cov truck li no. Muaj cov truck li no lub teb chaws Amelikas no thiaj li tej kev lag luam thiaj li mus tau. Cov truck no kuj yog ib qho ntawm kev lag luam rau lub teb chaws Amelikas no. Teb chaws Amelikas no thiaj loj hlob li no. Kuj tsis paub tias cov truck no lawv thauj khoom dab tsi. Tej lub kuj yog thauj khoom rau tab laj, tej lub kuj yog thauj rooj tog lauj, yog hlau lauj, lwm yam ntoo lauj, puas tsav puas yam yus kuj tsis paub. Tiam sis yus txoj kev xav xwb ces yog yeej paub tias lawv yog cov truck khiav out of state los yog interstate, vim lawv thauj khoom lag luam mus los los ib lub lav rau ib lub lav los ib lub state rau ib lub state thiaj zoo li no. li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb los sib ntsib li no. Kuv coj peb los sib ntsib li no xwb, txoj kev yuav mus qhov no rau nrad tseem tshuav deb deb. Kuj tsis paub tias yuav zoo li cas tiam sis ho tig los raws raws kuv thiab caum caum kuv, nej thiaj li pom tias kuv thaij dab tsi dab tsi rau peb saib. Txoj kev kuv yuav mus no tseem tshuav deb deb na, ces kuv muab coj los tsom tsom li no peb saib xwb. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video. Ua tsaug rau koj lub sij hawm uas muab nqis koj tig rov qab los koom nrog rau kuv lub sij hawm no.